Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an dat ass meng Grousstatta d'Madame Astrid Lulling an zesumme spille mer lo eng Partie Promi-Quiz. Astrid, bass de prett? Ech si prett. Hues de däi Blat mat de Froen? Ech hunn d'Blat mat de Froen. Da fuer duer. Ass et e Mann oder eng Fra? Déi Kéier ass et e Mann. Wat fir eng Nationalitéit huet dëse Mann? Hien ass Lëtzebuerger. A wéini ass e gebuer? Den 22 September 1942 zu Péiteng an ass opgewuess zu Kënzeg. An wou ass, jo, zu Péiteng hues de elo grad gesot, ech wollt elo froen, wou ass e gebuer? Jo. Also zu Péiteng. An da schwätzt e, wann e Lëtzebuerger ass, schwätzt e Lëtzebuergesch, schwätzt en nach aner Sproochen? Ech ginn dovunner aus, also op d'mannst Franséisch, Däitsch an Englesch, jo. An wat fir e Beruff huet dëse Mann? Hien ass e Journalist. Mécht e Sport? Dozou stoung näischt am Wikipedia. Lieft en nach? Jo, ech hoffe jo. Ass e bestuet? En ass bestuet an huet zwee Meedecher. A wat huet dës Persoun studéiert? No senger Première an der Industrieschoul huet en zu Paräis eng Léier a Stagen als Journalist gemaach. A schonn als Student war hie bei enger Owessendung op rtl Radio Lëtzebuerg derbäi. Weess de wat seng Hobbye sinn? Dozou hunn ech näischt fonnt. Ech kann der just soen, datt en 1988 den Ordre de Mérite du Grand-Duché de Luxembourg krut, Officier vum Ordre de Mérite du Grand-Duché de Luxembourg. Oh, dat sinn Honnertdausenden. Also ech krut bis elo nach guer näischt. Kanns de mer soss nach eppes Besonnesches soen? Also ech si mat em grouss ginn als Kand. Ech sinn e Kand vun der Tëlee. Ech hunn en all Sonnde gesinn an hie war deemools dee Superstar hei zu Lëtzebuerg. An du hues warscheinlech och nëmme gehofft, datt en dann enke bei där géing uruffen, datt en dech och géing an de Studio invitéieren. Huet en dat da gemaach? Dat wollt ech dech froen, ech weess et net, dat gesi mer jo dann, well hie war vu 66 bis 94 war hie Redakter bei rtl a Chefredakter vun der Tëleesemissioun Hei elei kuck elei. Lo misst de et awer wëssen. Jo, ass et de Maurice Molitor? Ja, nee. Wann en 42 gebuer ass, kann et jo net de Maurice sinn. En huet Pensioun. Oh jee, ah, en ass elo pensionéiert. Ab engem gewëssen Alter, Astrid, ginn d'Leit anscheinend an d'Pensioun. Ah bon, ass et de Jean Octave? Voilà, wonnerbar. Sinn ech awer frou, datt ech elo drop komm sinn. Kenns de den Här Octave? Jo, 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 mat deem hat ech vill ze dinn. Well an der Zäit si jo vill méi Sendunge gemaach gi mat Politiker, och esou Debaten, an do sinn ech ëmmer invitéiert ginn. Da sinn d'Politiker invitéiert gi vun deene verschiddene Parteien. An deemools war ech an der Sozialdemokratescher Partei, déi war e bësse méi kleng, an do wollt ni ee goen. Den Här Krawatt wollt net goen, den Här Georges wollt net goen. Da war et ëmmer um Mär. Dat war jo och deemools gutt, well do gouf et soss keng Fra, déi déi aner Parteie geschéckt hunn. Dat heescht, hien huet Där also mat senger Sendung immens gehollef, wat d'Karriär ugeet? Oh, dat weess ech net, wat dat gehollef huet, mee op alle Fall hunn ech seng Aarbecht ëmmer appréciéiert An ech mengen, et war och gutt organiséiert. Also deen huet eng ganz gutt Aarbecht gemaach. Jo, du ass ganz seriö och ëmmer eriwwer komm. An et ass schued, e war bemol 94 war en weg vom Fenster. Dat war, oder hunn ech dat do, well ech hunn déi Zäit zu Montpellier studéiert, net matkrut. War do eppes hei am Ländchen? Dat weess Mee war ech bemol och. net méi do, he? Ech weess och net, wat do geschickt ass. Ech hat och nach keng Zäit, mech dorëm ze këmmeren. Ech hunn et just bedauert. Jo, an. An der Lescht gesäit een en awer erëm nees, well bei rtl, ech mengen do leeft, wëll hei elo keng Reklamm maache fir rtl, mä et ass awer esou, do leeft jo eng Sendung wéi vum Heilei Kugler aus de fréieren Zäiten, wou se dann ëmmer erëm eng Rediffusioun weisen. Ah, vun 20, 30 Joer. Jo, da kënnen d'Leit elo ganz gutt vergläichen an da gesi se, datt et net méi ass ewéi fréier, datt mer am Fong fréier eng besser Qualitéit haten. Ah. Ass dem Astrid seng Obscho Meenung. mer haut besser technesch Moyenen Besser hunn. technesch Moyenen, op alle Fall. Nee, dat war eng ganz schéin Zäit an wann den Här Octave eis gesäit, villmools Merci fir seng Aarbecht. An dat war et och schonn nees. Villmools Merci, datt der nogekuckt. Dës Sendung gouf iech op op presentéiert, offréiert vu menger Lux-DVD fir Lëtzebuergesch ze léieren a vu mengem Buch 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Do gëtt et och eng Audio-CD. A ganz nei, Dat hunn ech hei och opgeholl an de Studioen vu ProSound a Media bei de Gebridder Nilles, hei zu Betten un der Mess. Dat ass eis Audio-CD Lëtzebuergesch léieren. Dat ass am Fong d'Lux-DVD, awer just fir ze lauschteren. D'Texter stinn also am Buch, mee d'Audiosdateie kritt der elo am iTunes a bei Amazon MP3. Ech war och kuerzzäiteg Nummer eent an der Hitparad vum iTunes, awer Rubrik Children's Music, An dat kann een also am Radio, am Auto lauschteren? Kann een dann richteg am Auto lauschteren, am Zuch, Da op kënnen sengem d'Leit, brauchen se MP3-Player. net doheem ze sëtzen fir Lëtzebuergesch ze léieren, kënnen se dat och elo Ënnerwee. ënnerwee maachen. Voilà, an Très och bien. Merci Astrid, dass de dat och nach eng Kéier frësch opgeholl hues hei an de Studioen. Et war ganz vill Gär Aarbecht. geschéckt. Merci op och also fir d'Nokucken a bis nächst Kéier. Au revoir. Au revoir.